Me v'là, c'est moi, Fredo le porteur. Ce que j'en vois défiler des gens du matin au soir dans ma gare. Où ce qu'on dit qu'ils sont si bizarres. Des décidés, des hésitants, des pressés, des qui prennent leur temps. Tandis que moi, je prends leur valise. Et dans tous ceux-là qui s'en vont, on n'en voit jamais un qui se dise le porteur. Peut-être qu'il trouverait ça bon de monter avec nous dans le wagon. Alors, je reste Fredo le porteur. L'autre jour, un taxi s'arrête. Je me précipite, c'était mon tour. J'ouvre la portière, je rentre la tête pour bien voir s'il y avait du lourd. Et puis, là que j'aperçois une fille qui avait tellement de beauté que j'en étais paralysé tout en tremblotant sur mes quilles. Elle me dit avec un sourire, « Tenez, porteur, prenez tout ça. » Et moi, comme un mannequin en cire, je la regardais et puis je bougeais pas. J'avais envie de lui dire, « Madame, depuis qu'il m'est permis de rêver, depuis que je connais le verbe aimer dans le corps, dans le cœur et puis dans l'âme, c'est toujours à vous que j'ai pensé. Sûrement que vous étiez l'inconnue, celle qu'on arrange à sa façon, qui refuse rien, qui se met toute nue, et qui a la peau comme une chanson dont chaque refrain dirait « Je t'aime ». Et je suis là devant vos yeux, vos grands yeux bleus, si beaux, si sombres, qui trouvent moyen avec tant d'ombre de rester tellement lumineux, qu'il faut convenir que dans le fond des cieux, la nuit a dû crever son voile pour que ces plus jolies étoiles dégringolent s'installer chez eux. Mais la fille m'a interrompu, hein. Alors, l'ami, qu'est-ce que vous faites? Ça va pas bien? Vous êtes perdu? Je lui ai dit non, en secouant la tête. Bon, alors, qu'elle a dit, ça va? Attendez pas, prenez tout ça. Et j'ai empoigné les bagages, les sacs, les cartons à chapeau. Je me suis tout filé sur le dos. Et je suis parti dans son sillage, vers le wagon capitonné, où ce que je l'ai doucement installé, pour qu'elle soit bien pendant le voyage. Quand elle m'a tendu du pognon, sûrement qu'elle n'a pas dû comprendre pourquoi que subitement j'ai dit non, et que je me suis dépêché de descendre. De là, je suis parti au bistrot. J'ai bu un coup, 2 coups, 3 coups. J'ai bu jusqu'à temps que je sois sous. Puis j'ai expliqué au poteau les beaux yeux, les cheveux de ma blonde. Quand j'ai eu fini de raconter, si vous avez vu à la ronde, comment qu'ils ont tous rigolé. Moi, j'ai rigolé avec eux. Entre hommes, fallait ça, c'était mieux. Mais ce que ça me faisait mal de rire. Surtout que je pouvais pas leur dire que d'un coup, je me sentais tout vieux. Parce que moi, Fredo le porteur, je venais de faire la plus grande bêtise en ayant porté la valise qui pour toujours emmenait mon cœur.